denai dan surah cinta dan cie babagi dua alam bacakan terpejurada tumilah denai dermalaranya kasih tak tumpah kagak dimina cinta tak sangkui kagak dijauh darah buang aku bidua dan tompak sampan tak sakit nandi kualo hoi urang kampung tolong tenggangkan sayang dek mama pamilih jua sangkui kagak dijauh darah buang aku bidua dan tompak sampan tak sakit nandi hoi urang kampung tolong tenggangkan sayang dek mama pamilih jua pamilih jua
luangkan rintik hari-hari sandung.
antara lima dalam cerita rindu di dada antara lima dengan sampaikan hanyutlah hati tarakan
Lai kamju kita basuh. Lai kamju kita basuh. Sana tinggal kuno di kampung. Lai kamju kita basuh.
uy nemah foto IPS Manduko Sultan Tambangan Padang Kagoto ano Jiko nak sana
hati deh nanden tinggalkan antara pitu nan Johanna Udah nanti antara pitu nan Johanna tak bisa bukannya pacaran. oh yeah Gunung Merapi Gunung Singgala hey tolong kalikan kasih hati deh nanden tinggalkan antara nan Johanna Udah nanti antara pintu nan Johanna tak bisa bukannya pacaran. bisa bukan yo pacaran usaha adik manami juo basa-basa ya nanti kandena tak akan mana iman di dalam Udah majalah padamlah hal itu. Kasihan nasib ninai kaduka. Kampung din jauh dah sana tiadu. Dengan Josia udah tinggalkan. Tak bisa bukannya pacaran. onde Gunung Merapi Gunung